Angkat kita. Doroq belap no logo lendo na. Logo na ruana. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bah, me pada ngumbe te sang rame, me pada main demo ku keng ni pada. Hah? Amun mele bepentang ten tao laguq dene singgah. Kusuk ulang tipar me ngupi bepanda. Gunda me jauh ah. Ya kenangku. Aka, pada cokol ka, naka, dulu kan kelatan tipar. No. Coba me pada taek pada. Nanti kusuruh gelangan talat-talat. Pegang te ke sandal te ni. Dende, seni sana. Kemek wiwa kamu ke? Detok toko. Ayolah panas nah. Mete side gelidang ita mas saya mete side ni. Anu me muda si mete ku ke. Mengkol bekiri, terus bekanan, terus kiri, kanan, langsung me terikan di melek ku. Pecah. Begemok sih. No. Pecah tuh me petoku. Kiri, terus kanan, kiri, kanan, apa me teril kok no kenangku. Kurang sulit tempat gede. Penteng. Saya inget bas ini. Ini, ini lah, ini. Si Kobo lucu. Ini bas ah. Orang ke lu gak ada nih. Ante cat-cat pepeso. Ini. Alat-alat pepeso. Mercun pepor. Nih, sing riteng. Nah. Ini biasa sing riteng. Beto tene tokol ne, tene mas ae. Ande ini masalah otakku. Nih, kamu sing ngerti gambus? Nu, sebetulnya yang ada ini gambus nih. Lengan dengan sini anu. Nyanyi sekali roson anu. Si gresek. Hah? Nih, tukang gresek. Beta vokalis nu. Ampu ini apa kan? Tukang gresek tuh, Bro. Bombe kenangan. Tukang gresek ini nara, berarti toko langsung tukang gresek. Ini apa tadi ini nih? Tukang mantap. Oh, mana ini? Ya nyimak yang menghayati nang keterik matane nih. Tukang ojek komi bukan deh ini. Si tukang gendang antah ini. Hah? Gua menit. Apa? Tahu itu gendang. Gua tahu sih setuju belajar. Apa? Aku kan coba-coba kan arane itu belajar. Belajar ini. Dengar baik silangan, bro lagi dalam. Tahu ben dengar ya. Banyak ni kuman ni apa? Kamu apa me nyanyang pada? Apa tuh nyanyang? Oh, ya nangan gua. Wah, ya nangan wah mas saya, wah ya nangan. Ini lumayan malam ke? Tah, iya wah tah.